Kupatsani moni abwezi nonse okondedwa kumene muli mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Zisomo ndi zifundo za Ambuye zikhale nanu makamaka pamene tikukhala mu nthawi ino, nthawi yoopsa ni yachinyengo, m'bado wokhotakhota woyipa wachigololo ngati umene ino ndine timafunika tidzipulumutse ku m'bado umene, ndipo tili nacho chigonjetso chimodzi chimenecho ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu Khristu, chikhulupiriro mu mawu ake chimenecho ndi chimagonjetsa dziko lapansi. Ndalama, maphunziro, kutchuka ni zina zonsezi sizigonjetsa dziko lapansi. Chifukwa mmene timabwera pano opanda kanthu timachokanso opanda kanthu, koma tikakhala ndi chikhulupiriro cha Ambuye Yesu Khristu timakhala kuti tadzisungira tokha chuma chamuyaya chimenechi, chimene njenjete, chimene akuba sangabe, chimene njenjete sizingawononge. Ndipo abwezi mmasweka mutsegule maso anu auzimu muone ku chimenecho, ndipo Mulungu chimene afuna nchakuti muzindikire chimenecho, ndipo Iye wapanga njira. Khumbo lake lalikulu nchakuti inu muchipeze chimenecho, ndipo Baibulo kumulalikira kuti ntchito imene munthu adayikidwira pano pa dziko lapansi ni yakuti amutumikire Ambuye. Haleluya! Ndeni pempho langa lakuti muyike china chilichonse kumbali kufikira mutampeza Ambuye Yesu Khristu. Musakhale pa mtendere. Baibulo kuti funani mudzachipeza, gogodani chidzatseguka kwa inu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu amene mwa Mzimu wake woyera chonchimo ali nkugogoda mu mtima wa munthu wina wake, kufunafuna malo akuti alowe athe kukhala ndi kukhala Mbuye ndi kukhala olamulira mu mtima mwa munthu wamkazi wa mamuna amene sinudziwa kuti kodi mumulandira kapena mmene uthenga wake ubwera chonchiyo mukankhira kumbali mukana. Ambuye atithandize. Tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa mwatipangira nthawi ya mtengo wapatali ngati iyi yati tikhoza kumva mawu anu awa amene ni moyo osatha. Pamene Baibulo likuti thambo ndi dziko lapansi dzapita koma mawu anu sadzapita, lolani mawu amenewa akapange thupi mkati mwathu la uzimu, lakuti Mulungu wamphamvu zonse tikhoza kukhala zilengo zosatha. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse chiyamiko. Amen. Ndiye titsegule mabaibulo athu ku buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso 13 kuyambira vesi ya 5. Tili vesi 15 akuti ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chilombo mpweya, kutinso fano la chilombo lilankhule, nilichite kuti wonse osalilambira fano la chilombo aphedwe. 16 ndipo chichita kuti wonse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi fulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lache ndi pamphumi pawo. 17 ndi kuti munthu sangakhoza kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha wakukhala nacho chilembo, ndilo dzina la chilembo kapena chiwerengero cha dzina lache. 18 pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 600, mphambu 60 kudza zisanu ndi chimodzi. 666 kuyankhula mophweka za chiwerengerocho. Ndiye apapa timafuna tione za phunziro limene chilemba cha chilombo, the mark of the beast. Ngati imeneyi tinayimva, ndipo pakhala zolingalira zosiyanasiyana pa nkhani imeneyi ya chilemba cha chilombo. Anthu ayika malingaliro awo zinthu zosiyanasiyana za chimene chilembo cha chilombo chilili. Ena amati ndikatemera COVID-19 amalengetsa COVID-19 amabwetsa 66 ndithu, koma Baibulo pali kuti nambalayo ni ya munthu osati ya matenda. Ena ndithu satenga ma national ID yache azika, amati chimenecho ni chilemba cha chilombo. Kutenga zimeneja lero nawo gawo la ulamulo wa chilombo. Zambirimbiri zimene anthu amaganiza zimene zili kunja kwa malamulo, koma mophweka monga mmene mtumiki wawola amene William Branham atiuzira, akuti chilemba cha chilombo nukana ubatizo wa Mzimu Woyera, kukana choona, kukana mawu owululidwa amene Mulungu wayika mu nthawi yanu. Inu mukangokana Mulungu makhala kuti basi you are marked, spiritual mark, ndipo ni chauzimu. Haleluya!
Wina aliyense amene ali kunja kwa ubatizo wa Mzimu Woyera ali mbali imene ya chilemba cha chilombo. Chifukwa pano pa dziko lapansi pali maufumu awiri enieni amene aliko, pali ufumu wa Mulungu komanso ufumu wa mdierekezi. Aleluya! Ndipo Ambuye Yesu Khristu amati ufumu uli kale mkati mwanu, umakhala mwa ife bwanji? Mwa ubatizo wa Mzimu Woyerawo. Wina aliyense amene ali ubatizo wa Mzimu Woyera, ufumu wa Mulungu uli kale mkati mwake. Aleluya! Ndi amene alibe ubatizo wa Mzimu Woyera, mosasamala kuti kani mkulu wa mpingo pa tchalichi, kaya amapita ku tchalichi, kani membala okhulupirika, kaya amatsogola nyimbo, kaya amalalikira, kani mbusa, koma ngati alibe ubatizo wa Mzimu Woyera m'moyo mwake, iyeyo ali kunja kwa ufumu wa Mulungu. Pokhala ali kunja kwa ufumu wa Mulungu, ali mu ufumu umenewu wa mdierekezi. Aleluya! Chifukwa wina aliyense pano pa dziko lapansi ali mu maufumu awiri amenewa, ufumu wa Mulungu kapena ufumu wa mdierekezi. Inuwo dzifunseni nokha kuti kodi neni mu ufumu wa ndani pa maufumu awiri? Moyo wanu kuwuzani chimene inu muli. Aleluya! Ndiye munthu akakana ubatizo wa Mzimu Woyera, akakana ufumu wa Mulungu, ali mbali ya mdierekezi. Mwachisisi mwa uzimu adachilandira chilemba cha chilombochi 666. Simudzachidikira kuti anthu adzachidwalira mtatu adzakwikeni pa mphumi kapena pa dzanja. Ayi, ni za uzimu zinthuzi. Chifukwa tikawerenga Uchivumbulutso 9 kumeneku, Baibulo likutizanso kuti chisindikizo cha Mulungu chimenechi chiwikidwanso pa mphumi pa munthu. Aleluya! Ndiye mukhoza kunusa kuti ni ndani amene azidzadinda chimenechi pa mphumi pa munthu, chisindikizo cha Mulunguchi. Kwa mukhoza kuona kuti zinthuzi ni za uzimu, kuyikidwa pa dzanja lamanja zikutanthauza kutumikira bodza la Satana mdierekezi. Aleluya! Nzeru yonama yosakhala mawu a Mulungu yomuyitumikira ni chachipembedzo mwachoncho. Ku chipangano chakale uku, aleluya, kunali anthu amakhali pasi pa ukapolo osiyanasiyana. Chifukwa chakuti munali ni ngongole kwina kwake, alephera kubweza ngongole ija, ndi amapeza zona kuti asanduka kukhala akapolo ogwira ntchito mabwana osiyanasiyana kumene mu dziko la Israeli limene. Kukakhala dziko lonse lapansi timaonanso kunalinso ukapolo umenewu amatika wa transatlantic slave trade. Akapolo amachoka ku Africa makagwira ntchito ku Americas kumene mwachonchomo. Aleluya! Ndiye kapolo ni munthu woti alibe ufulu wapayekha, alibe kudzilamulira kwa payekha. Aleluya! Ndiye ana a Israeli kumakhalanso ngati ukapolo wachoncho. Ndiye pakatha zaka 50 zina zili zonse, 50 amatanthauza Pentecost, 50 amatanthauza Jubilee. Aleluya! Pakatha zaka 50 chaka cha namba 50 amachitchula kuti Jubilee, chaka cha chimasulo. Mulungu adakhazikitsa kuti chaka ichichi ni chachimasulo chimene chichi. Wina aliyense amene ali pa ukapolo, mosasamala kuti wakhala nthawi yayitali pa ukapolo, kaya alibe kuthekera kodzimasula yekha. Aleluya! Koma chikakwana chaka chimenecho cha namba 50 icho, wina aliyense amafunika amasulidwe. Chimachitika pa nthawi imeneyi, wansembe amaliza lipenga. Aleluya! Trumpet could sound. Amayimba lipenga lija po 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 po. Aleluya! Ndiye anthu kaya anali ndi makasu m'manja mwawo, kaya ananyamula mabwana awo, kaya amagwira ntchito za mtundu wanji, iwo aja amakhala ndi ufulu kuti nena masuka. Aleluya! Ndi amataya makasu aja, amasiya zintchito zonse zija, namasangalala chifukwa amakhulupirira kuti ni Mulungu amene adakhazikitsa chaka chachimasulocho. Ndipo palibe munthu amene akadatayikenso mu ukapolo kachikena. Amamasuka, mabwana awo angokhala phephepe pamenepo, angoonerera, akumasuka amene anali akapolo. Haleluya! Ndi amataya makasu, amataya maukapolo onsewo, namasangalala kuti tamasuka. Sitikadatha konse kuti timasuke, koma chisomo cha Mulungu chatani? Chatimasula. Haleluya! Ndiye chimenechi chinali choyimira kuchimasulo chenicheni, chimene achichitike patsogolo. Haleluya! Timaona kuti Ambuye Yesu Khristu ali pano pa dziko lapansi, ali mukachisimu atatsegula Baibulo, anatenga buku la mneneri Yesaya limene. Iwo analandikira za chaka chachimasulo chimenechi, kuti amene ali ndende amasulidwe, amene ali akhungu aone,
Haleluya. Ndadalika za chaka cha chimasulo chimenechi kenako anatseka Bible limeneyi nana kuti lemba ili adani lakwaniritsidwa. Ndiye Brother Branham amene akuti Ambuye Yesu Khristu amapereka chenjezo. Haleluya. Pa chochitika cha tsiku la Pentekoste limene mene Mulungu ati atsanule Mzimu Woyera wakuti umasule amene ali mchana, amene ali mu ndende, amene ali mu nsinga za tchimo. Haleluya. Afunika amasulidwe. Amalikira za chaka cha chimasulo chachikulu chimene cha Pentekoste. Chifukwa Pentekoste amatanthauza 50. Ndipo tsiku limene la Pentekoste linachitikanso chinali chaka cha namba 50. Inali jubilee imene. Haleluya. Ndiye Mzimu Woyera unatsika pa nthawi imeneyi kuti amasule anthu. Petro analiza lipenga la chimasulo kwa anthu. Analikira uthenga olaswa. Analikira Khristu mu mphamvu ya chiukitso. Haleluya. Ndipo vesi yaka 37 anafunsa, tichite chiyani amulendo abwezi amene amafuna amasulidwe amene anali pa maukapolo a uchimo. Haleluya. Sinudziwa kuti inu kodi simukhudzidwa ndi ukapolo wa uchimo? Simungafunsenso nanu kwa Ambuye? Simungafunsenso nanu kwa mtumiki wa Mulungu kuti ningachite chiyani kuti ndimasulidwe? Chifukwa zanu amene afuna masulidwa akubwera ndithu. Haleluya. Ndipo Mulungu ndikhulupirira kuti apangira njira awamasula. Chifukwa cholinga cha Mulungu kuti inu mumasulidwe. Haleluya. Monga amafuna akapolo mu chipangano chakale amasulidwe, afunanso akapolo auzimu lero lino amene amangokhalira usuta fodya, usuta ndudu, amene amangokhalira mowa, ndalama osaoneka nayo chochita, osagula ndiwo pa khomo, osapanga nayo chitukuko cha zelo, kungokhala akapolo basi, azingopita kumene kumowa, mangokhala fodya. Amadokotala awauza kuti fodya akuonongani mu thupi mwanu. Haleluya. Koma iwo salabada za zimenezi. Awachenjeza papaketi paja kuti kusungula kumaononga moyo. Koma iwo osasamala za zimenezi. Kungokhala kapolo wa tchimo, pornography, kumangoonera zinthu zolaula m'mafonizi, m'matelevision, kumaonera manudi, akazi ovula m'mafoni, chiwanda cha ukapolo chimene chimagwiritsa ntchito zidi zimenezo. Koma inu sadziwa zakuti ni chiwanda. Kungokhala kapolo basi wazisililo zoyipa, kungokhala kapolo wa uhule. Uyendeni mwamuna uyu, uyendeni mwamuna uyu, mwamuna uyu wamusekerera chifukwa chodali ndalama mwakuti kapolo wa tchimo. Ambuye Yesu Khristu afuna masulidwe lero. Haleluya. Soka muyamika Mulungu kuti zikomo Ambuye chifukwa cha Pentekoste amene, chifukwa cha ubatizo wa Mzimu Woyera umene. Haleluya. Oti unimasule ine ku kapolo, ndipo osakana usaumitse mtima wako monga mmene Mulungu afuna umasulidwe lero lino. Haleluya. Ndiye kuli maukapolo osiyanasiyana, maukapolo aufiti, kuli maukapolo anyanga. Anthu ena mmaona ngati kuti ali ni chuma koma ali ni makapolo, ali ni zinthu zithumwa, ali ni zambiri zimene anachita. Haleluya. Mwakuti sakhala okondwa achifani kapolo wa zimenezonso, sangakhoza ochita izo nizo chifani kapolo. Ngati ulipo apa ni nthawi yawo kuti umasulidwe lero. Ambuye Yesu Khristu afuna kumasule kukapolo umene wa Satana anjelekeza. Haleluya. Ndi chaka cha chimasulo chinochi. Haleluya. Monga mmene tsiku limenelo la Pentekoste, ndi azathu anafunsa tichite chiyani amulendo abwezi, lipenga litalira limenelo. Petro vesi 30 anauza kuti lapani yense wa inu, batizidwe mu dzina la Yesu Khristu kuloza chikhululukiro cha machimo, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Haleluya. Lero linonso okondedwa ndikuwuzani chimodzimodzi ngati mmene mtumiki wa Mulungu Petro amene akuyankhulira. Chimenemunso ikamutachita inu kuti mumasulidwe, mukhulupirire, mukhale ni kukhudzidwa, ni kudzimvera chisoni ni moyo wanu. Haleluya. Nakhulupirira ntchito yotsirizika ya Kalvari imeneyi yapamtanda imene Ambuye Yesu Khristu anachita. Nkhani yake ni kulapa. Mukalapa chocho muja mubatizidwe mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, kuvikidwa m'madzi ambiri thupi lonse. Mulungu adzakukhululukirani machimo anu, kenako mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Mukatero mudzamasulidwa ku kapolo umene wa uchimo. Haleluya. Mulungu amachotsa ni khumbo lomwe lakuchita zoyipa mkati mwanu, lakuti mukadzaona anthu ena akuchita zinthu zija zosakhala bwino zija, muzidzamvera chisoni. M'malo moti mtima wanu uzichitanso jokojoko nawo, numakalakalaka, numachita zinthu ngati zimene sisi. Ambuye atithandize, Ambuye atipatse chisomo.